qabeenya sarabbumaan namaa kanna abbaa fedhe khatti ballisu isa ka abbaa fedhe dhoorkatu isa rabbiin isinitti haa ballisu qabeenya namnillee wal gaggaafatu isaa fidee isaa harkate jaanii qabeenya guddaa si ga'u kamaatii ta'e ga'u qarraa sadaqattu ka khayriin dalaytu ka barakaa qabu isinii kannee gati sinaa teessisu rabbumaa gannama teessisaa rabbiin qabeenya guddaa isiniif kannee gati sinaa teessisu qabeenya barakaa qabu isiniif haa kannu isaa fiddee rabbi isinirraa qabu qabeenya guddaa isinii kannee isaa fiddee bakarraa fiddee himii rabbi isinirraa qabu irratti abbaa isinaa godhu nama ifii nyaatu isiniif kannee isinaa nyaachisu nama ifii nyaatu karratti abbaa ta'u rabbi isinii haa godhu rabbiin isinirraa guutu laffaatan biyya namaa tana keessa olii gad deemaa jirtani rabbi isinirraa guutu riskii guddoo isinii kannee riskii akka galaanaatti isinitti haa yaasu akka roobaatti isinitti haa dhangalaasu fayyaa wajji imaanaa wajji isiniif kannee warra biyya alaa jirtan biyyatti isin deebisee nama nagayaan jiraatu rabbi isin haa godhu ka biyya keessa jirtanis bakkuma jirtu sanii rabbi riskii guddoo akka galaanaa sitti haa yaasu akka roobaa sitti haa dhangalaasu riskii barakaa qabdu rabbi isiniif haa kannu fayyaa guutuu rabbi isiniif haa kannu rabbiin maallaqa isinii kannee fayyaa isinirraa fudhatin rabbiin fayyaa isinii kannee maallaqa isin hin dhoorkin waliin rabbi isiniif haa kannu beekumsaas rabbi isiniif haa kannu fayyaa beekumsa qabeenya kana isiniif kannee ilmoos isin hin dhoorkatin ilmoo gaarii ilmoo sodaa rabbii qabdu ilmoo barakaa qabdus rabbi isiniif haa kannu kana hunda isiniif kannee isiniif kannee jaalala isin hin dhoorkini jaalalaas rabbi isiniif haa kannu rabbiin isin haa jaalatu warri samii isin haa jaalatu warri lafaatii isin haa jaalatu nama bakka deemutti qulfii khayrii harkaa qabu ka khayrii banaa deemu rabbi isin haa godhu ka sharrii cufaa deemu rabbi isin haa godhu bakka deemutti hiriyaa badduu rabbi isinirraa qabu hiriyaa badduu hiriyaa fuula lamaa fuulqiyyee rabbi isinirraa qabu nama foon keessan alanfachaa deemu rabbi isinirraa qabu kaayyoo keessan galmaan rabbi isiniif haa ga'u kaayyoo keessan galmaan rabbi isiniif haa ga'u bultii amma booda bultiis rabbi bareedduu isiniif haa kannu bultii tanamni hundinuu aboo bultii koo warra sanii rabbi nuuf haa kannu jedhu takka laala bultii bareedduu tajaalala qabdu rabbi isiniif haa kannu taanka addunyaarra jirtan osoo nii fi gartee fuula walitti hin guurre osoo walitti hin mufanne gammachuudhaan wal kabajuudhaan wal jaalachuudhaan khayritti wal ajajuudhaan hamtu wal dhoorku wajji jiraattanii jannatarraa firdoos wajji seentan rabbi isiniif haa kannu ilmaan keessanillee isinii qaceelchee fakkeenya ilmaan biraatii rabbi haa godhu akkuma bultii teessan isinii qaceelchee nama biraatii bultii teessan fakkeenya godhatti ilmaan keessanis fakkeenya ilmaan biraatiif haa godhu rabbi isiniif haa qaceelchu ilmaanis rabbi isinii haa qaceelchu ilmaan qaceelaa rabbi isiniif haa kannu nama khayrii isin qabne rabbi sitti hin fidin nama jiruu sitti busheessu hoggaa sitti dhufe bultii si wajji ijaaree jiruu sitti busheessu rabbi isinirraa qabu nama khayrii isin qabne rabbi isinirraa qabu rabbi subhaanahu wa ta'aalaa ka dhukkubsattu rabbi si haa fayyisu ka barnoota barachuuf jirtu barnootas akka nama bishaan qabbanaawaa dhugutti si haa obaasu fahmi si haa kannu nama hubatu rabbi si haa godhu namatti dalagu rabbi si haa godhu barnootas rabbi si haa barsiisu amalas amala bareedaa rabbi nuuf haa kannu walumaanuu amala gaarii rabbi nuuf haa kannu sodaasaa rabbi nuuf haa kannu jaalalasaa rabbi nuuf haa kannu rabbi nuu haa jaalatu nurraa illee haa jaalatu dilii teenyallee rabbi nuu haa araaramu dilii teenyallee rabbi nuu haa araaramu umrii teenya keessallee barakaa rabbi nuuf haa kaa'u umrii illee tabarakaa qabdu rabbi nuu haa godhu khaliqii namaa sirra jirtu rabbi sirraa haa kafalu khaliqii namaa sirra jirtu rabbi sirraa haa kafalu liqii namaa rabbi sinirraa haa kafalu liqii namaa rabbi sinirraa haa kafalu egaa khaliqiin ta'e ala sii jirtus rabbi nama saniis itti kannee irraa siif haa galchu nama ati liqii irraa qabdu sanis rabbi itti kannee irraa sii haa galchu ka dalagaa hin qabnes dalagaa bareedduu rabbi siif haa kannu egaa dalagaa rabbi sin teessisini dalagaa bareedduu dalagaa halaal rabbi siif haa kannu riskii illee rabbi siif haa kannu gammachuu malee gaddaayiraa rabbi sinirraa qabu bakka jirtu sanin rabbi si haa tiisu rabbiin bakka ati jirtu beeku rabbi si haa tiisu rabbiin dhukkuba kee beeku rabbi si haa fayyisu
rabbiin dhukkuba keessan beeku rabbi si haa fayyisu haala kee rakkootii ka beeku rakkoo jalaa rabbi si naa baasu amiin amiin anaas rabbi naa qajeelchu atiis rabbi si haa qajeelchu obboleettii islaamaa hijaabaan rabbi si haa bareechu taalatti hijaaba uffattu ta araba biratti firraa darbitu rabbi sin godhin ta ajnabiyyaa bira firraa darbitu abbaa fedhe haa ta'u ta hijaaba gariin amma dubartiin araba bira dalaytu kana akka obboleeyyan wajji dhalatteet ilaalti warra kanaa jira isaan biratti rifeensalla arkan kana hunda arkan warri isin bira dalaytu kun dhiiraan baana beekadhan rabbii warra san sin godhin nama akkasii sin godhin miidiyaa irratti ugaa as baate hijaaba kee gixxim gootee ugaa araba bira dalaytu darbitee ugaa deemtu rabbii warra san sin godhin ni beeytaatu rabbiin imaanaan nu haa bareechu hamtuulee rabbi nurraa qabu nama hamtuu nu yaadus rabbi nurraa qabu hiriyaa baddus rabbi nurraa qabu saayiba badaa rabbi nurraa qabu shayxaana jalaa najaa rabbi nu haa baasu nafsiyyaa jalaa rabbi najaa nu haa baasu wajji nu haa gammachiisu rabbi jechaan isin jaaladha warra rabbi jaalattan hunda keessanu rabbiin firdoos keessatti gaafiin malatti adabbiin malatti warra wajjiin bashannanu wajji gammadu rabbi nu haa godhuti egaa nama islaamaa kan du'eefis rabbi rahmata haa godhu kan fira keenyaa kan du'ees sigaltee kan fira keetiitis haqiyyaatiis nama hundaafuu rabbi jannatu firdoos haa kannu islaama hundaafuu rabbiin firdoos keessatti isaan haa gammachiisu warrachi walaalkee wajji gammadu rabbi nu haa godhuti آمين آمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أكشير قوة أبدين قبا